De milliers de femmes et d'hommes de trois régions économiques du Togo, les régions des plateaux, de la centrale et des savanes, ont reçu les moyens de devenir des auto-entrepreneurs, des défenseurs des droits des femmes et des leaders politiques locaux dans les communautés rurales et les villes moyennes de l'intérieur du Togo et autres à travers une journée de formation de renforcement de capacités et de sensibilisation depuis septembre 2021 pour une durée de 10 mois. Ces actions ont été initiées par l'ONG Aklala Batik en collaboration avec l'ONG d'appui aux initiatives locales ONG AIL et s'inscrit dans le cadre de la mise en œuvre du projet Nyonu Ahead, subventionné par l'ambassade des États-Unis à hauteur de 250 000 $. Nous avons ciblé trois régions du pays, la région plateau, centrale et savane. Le premier axe du projet consiste à établir des actes de naissance aux femmes. Donc ça, on a fait ça à 2028 femmes. Deuxième axe du projet qui est l'AGR, on a formé 700 femmes dans les activités génératrices de revenus. La troisième, qui est la violence basée sur le genre, on a formé 550 femmes. Au total, 500 femmes et 150 hommes. Et la quatrième axe qui est la participation politique des femmes. Donc, on a formé 300 femmes dans les trois régions. Dans le Grand Kloto, par exemple, une centaine de femmes et d'hommes ont été outillés sur les droits de la femme et la participation citoyenne, histoire de susciter en ces derniers un intérêt pour la participation aux instances décisionnelles à la base. On a invité une cinquantaine de femmes venant de tous les villages environnants, c'est-à-dire c'est dans le Grand Kloto, commune Kloto 1, Kloto 2, Kloto 3, donc dans la préfecture de Kloto pour cette formation et dans la préfecture d'Agou aussi. On a eu à inviter des gens de la préfecture d'Agou aussi à suivre cette formation. On ne peut pas quand même faire la participation politique de la femme sans inclure les hommes. Donc on a eu à inviter un certain nombre d'hommes aussi qui sont des leaders communautaires pour que, une fois retournés chez eux, qu'ils puissent porter haut cette information et faire la restitution à la base pour que les femmes qu'on a invitées, une fois qu'elles auraient aimé émerger en tant que leader, que ces hommes-là soient derrière eux. Au terme de ces activités, les initiatrices ont invité les jeunes filles, les femmes et les hommes bénéficiaires à restituer les enseignements et les connaissances acquis aux autres différentes couches sociales dans leurs localités respectives afin que tout le monde soit au même niveau d'information et que les comportements et les attitudes changent à la base. Soulignons que les formations ont porté sur plusieurs autres modules tels que les droits humains, la violence basée sur le genre, le leadership, le développement personnel. Aujourd'hui, nous avons parlé aux femmes et nous avons abordé le sujet sur les violences basées sur le genre. Nous avons expliqué aux participants ce que c'est que le genre. Et en tant qu'être humain, nous sommes tous égaux. Il n'y a pas d'inégalité, il n'y a pas de supériorité, il n'y a pas d'infériorité. Les participants ont découvert ou bien se sont rappelés que celui qui a plus de force est appelé à protéger celui qui a moins de force. Donc, naturellement, faites violence sur une personne parce qu'elle est de force moindre que soi, c'est antinaturel. Be nu yi ke enu ya kɔ va na mí Nyɔnu Ahead kɔ va na mía enye nu ɖe yi ke do dzidzɔ na mía nyɔnuwo yi ke mía nɔvi nyɔnuwo tsɔ va na mí mía nɔ Veronique kple Delphine tsɔ va na mía mí da akpe na wo ɖe woƒe nusɔsrɔ̃ ta enyɔ mí ale gbegbe ena be mínya be mínya tso egbe dzi be nyɔnu hã eɖo dɔdeasi enye dzena na dua nyɔnu tsã ate ŋu kpɔ gome le dunyagbɔgblɔ me nyɔnu tsã ate ŋu awɔ nu yi ke dze nu yi ke ŋutsu ate ŋu wɔ bena wòakpɔ ŋgɔgbedede nu sia nu yi ke nyɔnu ate ŋu awɔ bena yatsa akpɔ ŋgɔgbedede le mea ede mía dzi ye mía viwo hã le yi ke mía mi magasẽ ŋuta le wo ŋu mi magawɔ ŋutasesẽ alo míaɖo lɔlɔ na wo bena etsɔ ne wòava nyo na wo mía katã míavoa míkpɔ míxɔ nusɔsrɔ̃ geɖe mída akpe na wo. Nufiafia yi nyuie mese nu ɖe sia ɖe gɔme. Ku ɖe ŋu bena ŋutsu akpe ɖe nyɔnu ŋuti, nyɔnu tsã nakpe ɖe ŋutsu ŋuti. Nenye be ŋutsu nyɔnu yi teƒe ɖe kaka gbɔ nu tsi kɔ nɛa, nyɔnu ŋutsu ate le tsi na evi alo aɖa nu awɔ nu kpe ɖe nyɔnu ŋuti kple susu be ŋka miaƒete ŋutilã ɖekae mi nye. Vi ke mɔnukpɔkpɔ mesua mía si le ga ɖewo me o alo tete ɖe to va na anyi. Fifia miame dzena, mia nyɔnuwo be dzena ye be enu yi ta ye woƒo mia nu ƒu egbe be miate ŋu aƒo nu le amehawo dome vɔvɔ̃ manɔmetɔe. Eye efi ke tete ɖe to ye va le gbɔ sua egbea edzi le miawo tse mia nyɔnuwo dzɔ be miate ŋu anɔ ehatsotso ɖe ŋgɔ aƒo nu amewo nase amewo na ate ŋu tsɔ viɖe ɖe le eme alo ahe viɖe ɖe va na dukɔ alo ƒuƒoƒe yi ke mi yi. Ta egbea miame dzidzɔ gã aɖe wonyo mia nyɔnuwo ta mi di be mia nyɔnuwo kekeŋua miadze si be miame dzena eli. Ta ame sia ame yi ke naɖo ƒuƒoƒe aɖea vɔvɔ̃ megali be yemate ŋu ƒo nu na amehawo o. Ta ame sia amea netsɔe ɖo ɖokui dzi be nu yi ke ŋutsuwo nate wɔa mia nyɔnuwo tse miate ŋu wɔe loo. Eye be nanewo le mi menyawo oa, ewɔe be hehe ɖe megbe le vava. Vevietɔ le míaƒe dzudɔwo ƒe akpa dzi, míaƒe ŋgɔgbedenyawo ƒe akpa dzia, mi va kpɔe be mi le wɔ kakaka vɔ mi mele naneke kpɔ o. Vɔ hiã be míawo kokokoe la wɔe hafi míaƒe dukɔ la míaƒe dukɔ la kpɔ ŋgɔgbedede. Le eya mea eyi ke wogakɔe va na mí wɔe be míele megbe dem vɔ wokɔe va na mí egbea, egado ŋusẽ mí, egana bena míegatrɔ nyɔ be míaƒo to ɖo na míaƒe dukɔwo kple susu be etsɔ kpakple nyitsɔa le yi ke míetsɔ na dzudɔ tsã le Agripa to dzia, edzudɔwɔwɔwo, ŋgɔgbedenyawo gbɔkpɔa nagate ŋu agayi ŋgɔ geɖe. Míanɔwo wole ale be ne be eyi va xɔ tutu ɖo gbɔ va hã la, wobe nu ma ɖe nu kae viɖe kae ado tso me na yewo, ŋgɔgbe yi kae le esi o. Yi ke be ne wokɔ ado ava se nya yi ke ko se tso takpekpe gbɔ va hã la dodo zuna dɔ. Gake meda akpe ɖe Mawu be gbea ƒe ŋkekea dzia, woawo ŋutɔ va le mía dome eye wose ŋgɔgbe yi nyawo, dodo le eme ƒe nyawo, leke míahe mía viwo, leke míatu míaƒe ƒomewo ɖo, leke míalé be na míaƒe ƒome bena ne be míazu bena míadi bena míanye dɔ ɖe wɔtɔa bena míate ŋu awɔe eye bena míaƒe gadzimɔnu hã ne míekpɔ bi eve ɖe koa mídze akɔ ɖe mía srɔ̃wo dzi míanɔ vuvu bena míawoe nye aƒedzikpɔla vɔ mele nenema o. Ne Mawu kɔ naɖe na wò la, ɖokuiwò na nàkɔ kpe ɖe ƒome ŋuti. Meda akpe na Mawu be fi ya vava menye dzodzro nyo. Ŋkeke yiwo ke gbɔna mea, woakpɔ nu yi ke woafia le teƒe ya woakpɔ be kutsetse. Créée en 2000, l'ONG Aklala Batik, dont le siège se trouve à Kpalimé, contribue directement à l'éducation et à l'autonomisation, à l'indépendance et à la protection des droits de l'homme de plus de 1000 filles et femmes en touchant plus de 5000 cibles indirectes dans les communautés rurales et semi-urbaines de toutes les régions du Togo. Ame dɔvi menyo ntame ko ya.